Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. M baadiŋolu, m be moo bee kontoŋ na. Forumolu bee mu moo to, UDP forumolu to aniŋ forum koteŋolu, ɲiŋ message be labaŋ na daamiŋ. Komi n na baadimmaa meŋ keta Lamin Ture ti, a ye kumakaŋo doolu le fo, n lafita wolu le jaabi la hakilimaayaa la, m baadiŋolu, ali n lamoyi. M be bankoo presidentoo kontoŋ na, meŋ mu His Excellency President Adama Barrow ti, aniŋ First Family bee, aniŋ a la cabinet ministerlu, aniŋ entire civil servant, Ala ye a fanaa kaayaa bankoo diŋolu ye. Baŋ ka taa fo Group 7, aniŋ n na wo diŋolu, bii n na kacaa be tiliŋ na fandaa meŋ na. M be muru la naŋ, ali si ali hakkoo boyindi domandiŋ, ŋa telephone call soto. Yoo, ka muru naŋ, ali si ali hakkoo boyindi doroŋ, ŋa telephone call soto, wo ye a tinna audio foloo niŋ ɲiŋ fulanjaŋo jamfata ɲoo la domandiŋ. Yoo, m baadiŋo, janniŋ a be jamfa la, ɲiŋ Lamin Ture, a be topikoo meŋ maakaŋ jaŋ, wo le mu Ousman Sowe la appointment ti. Bari n te jamfa la wo to baake. Ŋa a batu a ye diyaamoo domandiŋ fo wo to, then n si continue. Bakiloo decree. Sonta meŋ na. Ala sonta meŋ na. Kiilaa sonta meŋ na, sallallahu alayhi wa sallam. Malaayikoolu sonta meŋ na. A ko wo le mu niŋ kartee fayita, Ousainou Darboe le gaɲeta, a keta president ti. Haa, a ye ɲiŋ fo Gambiyankoolu ye jaŋ ne. Wo kartee le fayita, Ousainou maŋ naa gaɲe. Lamin, Ba Kawusu Fofana ko. Lamin, silaŋ, i be daamiŋ, i be hadaa ɲiroolu la. N ka meŋ fo, alitolu ye meŋ ke, ali niŋ Ala ye a loŋ. Bari, tooɲaa, miniŋ, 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 tafal, tafal, tooɲaa le ka labaŋ. Silaŋ, m be tambi la le, m be jayi la, m be tentu la, n te neni la de, bari bituŋ kuma koyindi ɲoomoo le mu, niŋ Ala kiitita a la, Ala mu m bee so la siimaayaa la, jaata kendeyaa, ɲiŋ bankoo m bee le taa mu. Anduŋ ɲiŋ bankoo na taaɲaa to m bee be lafiriŋ wo le la. Niŋ Ala kiitita a la, n si naa sayi ɲiŋ kumakaŋolu kaŋ. Woto Lamin Ture Brikama, janniŋ m bi taa la, niŋ i ko ntelu ka IG threaten, ka a fo ko TRRC tambita jaŋ ne, meŋ keta n ko i ye a je le. UDP maŋ IG threaten de. Niŋ IG mu moo ti meŋ lafita a la dookuwo ke la, a silata Ala la, a be a la dookuwo ke la. UDP baŋ, UDP tana, NPP, NPP tana maŋ ɲaŋ na a threaten noo la a la dookuwo la. Bari niŋ threat bi jee, ite Lamin, ite le ye IG threaten, because ite le ka a ye ko niŋ i maŋ i la dookuwo ke a ɲaama, fo i ye i lamoyi UDP la, ŋa President Barrow fenke a ye i bondi. Threat le tambita wo la baŋ? That means, alitolu le ka President Barrow instruct a ɲanta meŋ bayi la, wo a ɲanta meŋ tu la jee. Woto Lamin, n si a ɲita i la ko ite mu naafikoo le ti. Niŋ i ye ɲiŋ muta nendiroo ti fanaŋ, i si a muta nendiroo ti, bari, ɲiŋ na dookuwo, a ye a karaŋ ne, a seneyaata a ma, a meeta palaasoo ɲiŋ to sanji jamaa jamaa. So, ite te wo feŋ feŋ fo noo la a la dookuwo to. Niŋ a maŋ a la dookuwo ke a ɲaama, i si finti evidence ɲita ko a maŋ a ke a ɲaama, i ye kumakaŋo fo. But i ka meŋ fo, wo is a way of telling the president pour ka ɲiŋ na dookuwo ɲiŋ tiɲaa. Lamin, i si sabari, i ye sila Ala la. Nte be daŋ na wo le to, audio fele a siyaata, bari Lamin, i la kuwolu bi naa siyaa la baa, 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 baake. Anduŋ i te audio bula la i maŋ Pa Modou mention. Pa Modou yitoo le mu i nuŋ to, bari wo yitoo ɲiŋ, niŋ i maŋ i ke koŋ, a be funu la i nuŋ kono le, a ye i nuŋ suki, i te i niŋ jii noo la, wo si ke kuu jawoo ti. Bituŋ Ala baraka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bari ali ye ɲiŋ loŋ ko Yaya maŋ kartee meŋ suuɲaa noo, Adama te wo suuɲaa noo la. Bari ali be ɲiŋ fo kaŋ ali la moolu ye pour i ye confidence build, i kana jutu noo ali la, kaatu ali ye meŋ fo i ye. Ali siita télévision. Wo le, sabari, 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 sabari. Ntelu la moolu, wolu ye a loŋ ne meŋ be keriŋ, a maŋ jariŋ ŋa feŋ fo i ye. Wo le ye a tinna niŋ biriŋ chairmanoo niŋ mayoral electionoo naata, ŋa ali busa, busa ɲaa meŋ semboo warata, hani siniŋ, ali niŋ a fonjimoo be ɲoo la, hani siniŋ, ali dammalu be ɲoo kajafi la, hani sinindiŋ, ali niŋ a ɲoomoo be ɲoo la. Lamin, ŋa a bula Ala bulu, wayiriŋ silaŋ bee be semberiŋ wo le la. Niŋ Ala kiitita a la, niŋ a ye a tara UDP mu tooɲintuŋo le ti, UDP be Gambia le pour ka Gambiyankoolu toora, niŋ a ye a tara UDP be Gambia le ka Gambiyankoolu batandi, a la ɲaaboo la. Bari fanaŋ niŋ a tara UDP be Gambiyankoolu nooma le pour que Gambia ke banku ti meŋ be ke la ɲaaboo bankoo ti, meŋ be ke la bankoo ti meŋ ye a loŋ ko Gambiyanoolu si nafaa i la feŋo la, meŋ be ke la bankoo ti meŋ be ke la ɲontaŋ ti. Woto niŋ Ala kiitita la, inshallah, kiitoo si kuntuŋ naa ali teema. Continue. Doo siita Pa Modou Bojang na rajoo to. A ko karte konto, wo be a tara la Adama be boyi la, a be keturiŋ. Ye, wo karte konti waatoo siita. Ate maŋ naa boyi de a ye ketu de. A ko Adama meŋ be ketu la, ŋa wo je siiriŋ. Bari ate muumee wo le yeemanta, domandaa bi naa laakira. Kaatu niŋ moo ketuta, niŋ i ye jiyo boŋ a kaŋ, a ka wuli le. Bari ate kuu keta ate la domandiŋ ne, a bi taa laakira. Maloo ye a tinna a yeemanta, tombiŋ m bi taa kibaaroo moyi la laakira le. Hani saayiŋ wo be ɲiŋ bankoo kaŋ, wo ka diyaamu. Ousainou Darboe taata sii Kerifatu. A ko, Ala sonta meŋ na, subhanahu wa ta'ala, kiilaa sallallahu alayhi, ka sii fatanfansoo dundi Lamin, sii fatanfansoo, alitelu le ye wo ke. M bee la alifaa, Baa Dembo, a loota le Bakaw, a ye meŋ fo, wo maŋ moo kumpa. A ye sii fatanfansoo naati kene baa to, moo bee ye a loŋ. Silaŋ, ite be muŋ evidence le naati la ko UDP ye sii fatanfansoo le naati? A fo, Lamin, sila Ala la. Ali la moo, ali la principal, a ka siyolu kumandi le, bii Fuloolu ye naa, sini Sarakuloolu ye naa, sinindiŋ Papeloolu ye naa, sinindiŋ ɲiŋ siyo doolu ye naa. Jumaa le ye siyolu fatanfansi fo ate moolu kumandi noo la doroŋ i ye naa i danku a la baŋ? Instead of ka moolu kumandi siyolu la i toolu la. Lamin, sabari. Aŋ kadi. Silent majority sotota bankoo kaŋ, moo meŋ be bankoo kaŋ, siidulaa 100 wo 100, 75 bee ye i deyi, i ye i ɲaa kaasi i la, i ye Dabo la kuwo doo, ali ŋa sii ŋa karte fayoo batu. Biriŋ karte fayoo siita, bee ye a bali, i bali i la karte la. Lamin. Bee ye karte fayi NPP ye. Lamin, Lamin, hani kabi, i ɲanta sila la Ala la. Niŋ i maŋ sila Ala la, haa, laakira siniŋ, haa, kiiti meŋ bi jee de, a be i niŋ Ala le teema de, a te ntelu niŋ i teema. Bari bituŋ n si hakkili bulandi. Wari n jikita a la ko ntelu maŋ feŋ loŋ Kuraanoo to, bari i ye domandiŋ suutee le. Wari waati niŋ waati i ka naa le bituŋ i ye quotationolu fayi. So, ŋa continue. Niŋ n continueta, niŋ ɲiŋ banta, n si naa saroo dii moolu la, ŋa moolu niŋ i la hakkiloolu bula. His Excellency President Adama Barrow gaɲeta, gaɲee ɲaa la meŋ nene maŋ soto ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari i ye a je ko maloo le. Lamin, n sonta wo la, i ko a gaɲeta gaɲee ɲaa meŋ maŋ soto, naminaŋ soto. Bari i fanaŋ si soŋ ɲiŋ na ka a fo ko UDP fanaŋ ye meŋ soto, wo fanaŋ naminaŋ soto ɲiŋ bankuŋ kaŋ. A ruling party, a be ruling la all the major capital in the country. Hani siiraŋ kiliŋ local government siiraŋ a maŋ a soto. Woto wo fanaŋ mu history le ti. Woto history is in the making. Haa. Ŋa mayoral electionolu bee win, ŋa chairmanolu win, mennu ye a loŋ ka a fo ko niŋ i ko important areas, ntelu le wolu bee soto. Ite faŋo be siiriŋ saatewo meŋ to, i be UDP la local government maraloo le koto. A diyaata i ye baŋ, a kuyaata i ye baŋ, Mister Touré, i be under UDP la local government maraloo le koto. Continue. Le keta, m be muŋ ne fo noo la n na moolu ye? N na hakkiloo mu meŋ ti, ŋa wo le yita baa bulu, a maŋ jii mansayaa la, a maŋ a suuɲaa noo. Fo a bota ɲiŋ bankoo kaŋ, a maŋ feere landi noo meŋ si wo kartewo tiɲaa noo. Woto ali be a loŋ na wo le la ko Adama te ke noo la moo ti meŋ si karte suuɲaa. Yaya Jammeh be lafiriŋ mansayaa la ɲaameŋ, a ye meŋ bee ke ɲiŋ bankoo kaŋ, ŋa naa karte fayi, Yaya ye boyi. A maŋ feere soto noo, a be feeroo meŋ taamandi la pour que kartewo jakasi. M batu, m batu, m batu, m batu, lamoyi, lamoyi. Karte suuɲaa, m be wo le to saayiŋ. Karte suuɲaa ɲaa a siyaata. Spot counting buka suuɲaa noo. Karte ka suuɲaa le biriŋ waati meŋ na karte fayoo maŋ sii. Lamin, i niŋ Ala niŋ kiilaa teemoo. Nte maŋ a loŋ de, bari ite haaɲi le kali la ko Adama Barrow la electiono meŋ a ye a win, a ye a win le outright 100% without no rigging, without no false play, without involving foreigners. I fanaŋ te haaɲi la wo fo la. Sila Ala la. Niŋ i faata i dammaa ne bi taa i la kaburoo to. Ŋa continue. Yaya ye bo ɲiŋ bankoo kaŋ. UDP nkoolu kana a fo kartee fayi ɲaalu la ko i ye n suuɲaa le presidential election. I ye i suuɲaa le. Mu malu baa le ti. Lamin, ite le be malu kumoo, ite le be maluriŋ. Bayiri muŋ na i be maluriŋ? I ka ali nene le. I ye a loŋ ko kartee buka suuɲaa. Bari Gambiyankoolu maŋ lafi i la, anduŋ ite la kartee fayi le. Feŋ maŋ a saabu, Gambiyankoolu kijoo le bota UDP nkoolu kaŋ. Lamin, sabari, i la wo mu kuma meŋ ti aniŋ kese maŋ naa. Wo maŋ ke tooɲaa ti. Ali ye a loŋ ko niŋ n taata kartee fayoo tilindiŋo la, miŋ ye a loŋ ko a tilinta mer, n be ali busa la le fo wo le ye a tinna ali ye ali la feeroolu taamandi. Bari ali ye ali la feeroo meŋ taamandi, Ala de, ate maŋ sii noo, ntolu le ka n na kuwolu jahasi, bari Ala buka kuu jahasi de. Ala de, ate ka kuwolu le bondi ɲoo to. Ŋa taa, Lamin, niŋ Ala kiitita a la, Ala si kiitoo kuntu ntelu niŋ alitolu teema, a si seneyaa set, set, set. Haa. Wayiriŋ kuwolu mennu be keriŋ, a bee te fo la forumoo to, bari alitolu faŋolu la NPP nkoolu, wolu ye a loŋ ne meŋ be keriŋ. Woto, Lamin, Niŋ i ye a je n ko ali be sabari la le, niŋ n kumoo futata alitolu ma, ali ka kamfaa baake le, ali si sabari, ali kana kamfaa. Hani, Faasi Jara, ali ye nendiroo niŋ baanendiroo la. Hani, Lamin Touré, sabari ye lamoyi, i daa siyaata. UDP nkoolu maŋ kamfaa. Haa. Minnu ka kamfaa, fo i ka kamfaa, fo i ka i baamaa to, i baamaa neni, i faamaa. Wolu n ka a fo ɲaameŋ, wolu buka UDP la principle nooma. UDP la value, wolu buka wo nooma. I ye dulaa doo fanaŋ maa jaŋ, i ko kartee fayoo keta, Adama Barrow ye gaɲoo meŋ ke, a gaɲee siifaa namaŋ soto Gambia. Bari UDP nkoolu ko wo maŋ ke, wo mu tapaleyaa le keta. N be wo to maa la domandiŋ, ntelu sonta ko tapaleyaa le keta. Niŋ tapaleyaa maŋ ke, ali fanaŋ ɲanta soŋ na le ŋa taa kiitoo la. Niŋ kiitoo ye meŋ fo, n bee si sembe wo la. Bari kiitoo muŋ wo maŋ ke. Bari biriŋ a bota wo la, niŋ n niŋ ali benta ɲoo boriŋ beŋ wo ɲoo boriŋ beŋ to n ka ali boriŋ. Dipitee kartee fayoo naata, ali ko n be palaasi loolu le soto la. Meŋ naata ke wo to, a maŋ jari ŋa wo sayinka. Chairman, kansuloo naata, meŋ keta wo to ŋa wo je le. Mayoral and chairman, Barrow faŋo ka finti a ka taa kampeɲoo la le fo suwo ka kuu, ɲiŋ bee pour a si KMC win Brikama aniŋ Banjul. A maŋ a soto noo. Woto, niŋ a tara alitolu la semboo ye ali gaɲendi noo, muŋ ne ye a tinna ali semboo maŋ ali gaɲendi noo ka ɲiŋ mayoral, because ɲiŋ mayoral ɲiŋ kummaayaata a ye ne komi a la president palaasoo kummaayaata a ye ɲaameŋ. Noonte ate wuli la a ye taa kampeɲoo la. Moo maŋ a fo n ye, n faŋo le ye a je n ɲaa la. 9 o'clock suutoo, a bee a be banta pour ka kampeɲoo ke a la fuufulewolu ye, mennu ye a loŋ ko i maŋ ke NPP membersolu ti. Mennu ye a loŋ ko a ye handpick them from nowhere ka i naati. Wayri moo te NPP meŋ ye a loŋ ko is valuable, moo te NPP meŋ ye a loŋ ko a ye a falaasoo faa, moo te NPP meŋ ye a loŋ ko a fo ko i si a samba noo a ye taa loo ali ye chairman o mayoral. Bari i ka taa moo bondi ministerial position o to, ka a naati ka a londi mayor palaasoo ɲini. Wo maŋ ke balafaa ti baŋ? Bari UDP ye a yinsi ali la ko, ntolu maŋ naa sanaari la, ntelu naata soobeyaa la bankoo aniŋ bankoo la taaɲaa to. Wo le ye a tinna tooɲaa sabatita. Woto ite ka wo meŋ fo. Mennu be bala na wolu maŋ a kasaara de, atolu meŋ be a ke kaŋ jee, atolu le be naafuloo kasaara kaŋ. Adama niŋ a la mansakundaa ɲanta naafuloo meŋ ke la jee pour draft constitution kendoo ye soto. Nte be UDP la de, sanji 22 n be UDP, n ka karte fayi itolu le. Bari a nene maŋ soto tili kiliŋ. Right. Lamin Touré, sanji 22, komi ŋa meŋ maa komanto, i be UDP, i ka karte fayi itelu le. Woto niŋ ɲiŋ mu fitina kafoo ti. Sanji 22, ite be fitina kafoo faasaa kaŋ. Sanji 22, ite maŋ a je ko ɲiŋ kafoo maŋ ke kafu kende ti. Sanji 22, ite ye a je ko ɲiŋ kafoo te ke noo la kafoo ti meŋ si maraloo ke noo. Bari sanji 22, ite maŋ feŋ feŋ diŋ je noo ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ i si meŋ nooma. Kafoo, bari kafoo meŋ ye a loŋ ka a fo ko fitina kafoo loŋ. I ye wo le nooma. Lamin Touré, ŋa continue. N daa ye bula demonstrationo to. A nene maŋ soto tili kiliŋ ŋa taa mitiŋo to, mitiŋo meŋ ye a loŋ ko n sobita ko jaŋ fitinoo si ke noo jaŋ ne, walla ŋa moolu provoke niŋ i ye duŋ ɲoo la, a nene maŋ soto. Nte niŋ moolu be kaabiiloo kaŋ jaŋ ne. I be Lamin Touré, wo meŋ bee i ka a fo, wo bee maŋ kummaayaa. Maŋ laa UDP la alifaalu naŋ loota platformo to ko fondinkeelu, ali funti ali taa demonstrationo. Fondinkeelu, ali funti ali taa tiɲaaroo ke. Fondinkeelu ka nukuŋ ne i be meŋ ke la i taa ke, bari buka ke ɲiŋ kaŋ ko parti moolu le ye i yaamari a la. Niŋ i be UDP, biriŋ UDP loota, n fanalu bi jee le biriŋ a loota. UDP be loo la luŋ meŋ, Brikama kuwolu be ke la jee luŋ meŋ, n bee bota wo kalama le. Woto, Lamin Touré, i ke kuŋ, i ye sila Ala la, i be meŋ diŋ fo la, i ye a landi tooɲaa aniŋ tiliŋo la. Kana ke ɲiŋ kaŋ ko, nte be Adama Barrow le support la aniŋ NPP. Kana ke ɲiŋ kaŋ ko, n be ɲiŋ ne fo kaŋ danko doroŋ moolu ye n kaŋo moyi, i si sila Ala la. Ŋa continuer. Baadiŋolu, n be daŋ na le jaŋ ne. Ali niŋ ali baadimmaa le Lamin Touré, Brikama Dasilame. UDP ŋo la, bari muŋ ne ye a tinna a maŋ wo taa, a ko banku diŋolu la suuloo. Wo lafita meŋ na, a be a je la ko wo le ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ Ousainou Darboe ka naa loo jaŋ ka a fo ko mansakundaa ka naa fente la ɲiŋ draft constitutiono to, dipite buŋo to niŋ a taata jee, haa, wolu si a juubee ɲoo fee. N ko, dipitewolu, ali a juubee, ŋa meŋ tu jee kunuŋ niŋ wo kiliŋo le bi jee, atolu ka a fayi dosbino le kono de. Bari ali a juubee ɲoo fee, ali ye kambeŋo soto jee. Ali ye a funtindi banku diŋolu kaŋ, n be banku diŋolu bee kumandi la kabiriŋ Koina fo Kartong. Yoo, n be a fo la Lamin Touré, ite mu jumaa le ti, meŋ be a tinna la, ite be jumaalu la mind faliŋ noo la. Niŋ wo semboo be i la, muŋ ne ye a nandi Brikama saatio meŋ i be siiriŋ jee, i maŋ a chairmanoo win noo? Muŋ ne ye a tinna i maŋ a chairmanoo win noo, niŋ ite si moolu influence noo, i ye vote noo ite la kumakaŋo kaŋ? Woto Lamin Touré, wo mu politiki diyaamoo le ti, ŋa continuer. N be a fo la i ye ŋa dimbaa taa, ŋa draft constitutiono ɲiŋ ŋa a jani. Karte fayi baliyaa faŋo nte daŋ na wo to de. N be a jani la le a ye ke seemunkoo ti. A la wo seemunkoo fanaŋ n be a koo la ŋa a samba fankaasoo kono. Ŋa a boŋ jee. I ye a loŋ dipitewolu ka a fayi dosbinoo le kono. Biriŋ i ye a fayi dosbinoo kono, ali la fitarilaalu ye i ɲaa murumuru, biriŋ i ɲaa. Yoo, fitarilaalu ye i ɲaa murumuru, i ye a je, wayira a maŋ jani. Bari, n ka meŋ fo i ye, constitutiono ɲiŋ na kuwo to, hani kabi nte jamfa la wo la ŋa taa fast track koteke. A ye a je. N niŋ a be ɲoo la de. I meŋ fo ɲoo, m maŋ fo ɲoo. I ko naafuloo be kasaara kaŋ. Ali naafuloo kasaara. Lamin Touré, hani kabi n ka meŋ fo, n be muru la i kaŋ na, i si sila Ala la. Naafuloo meŋ be kasaara kaŋ, aliyatiimoolu la naafuloo lemu. Naafuloo meŋ be kasaara kaŋ, fukaaroolu la naafuloo lemu. Naafuloo meŋ be kasaara kaŋ, konkotolu la naafuloo lemu. Naafuloo meŋ be kasaara kaŋ, a si duŋ noo lopitaanoo to le. Naafuloo meŋ be kasaara kaŋ, a si duŋ noo karambuŋo to le. Naafuloo meŋ be kasaara kaŋ, a si saŋ noo baluwo la le, a ye dii dindiŋolu la minnu be school. Woto, wo la kasaaroo ɲiŋ, niŋ Gambiyankoolu ye wo kumboo, i fanaŋ ɲanta ke la moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ɲanta balafaa la Gambiyanoolu, i fanaŋ ye kafu baŋ Gambiyanoolu ma, ŋa a je ko naafuloo meŋ be kuwo, naafulu siifaa kana kasaara wo ɲaa. Tooɲaa mu meŋ ti, ŋa wo sabatindi. A maŋ ke UDP kuu ti de, a maŋ ke NPP kuu ti, bari Gambiya kuwo. Niŋ meŋ mu tooɲaa ti, meŋ ɲanta ke la luwaa to, wo ye ke. Meŋ te tooɲaa ti, n bee kafu ɲoo ma ŋa wo bondi jee. Ntelu dammaŋ na siniŋo te, bari n diŋolu la siniŋo, na baadiŋolu la siniŋo, n bee be wo le nooma. Niŋ a ye a tara tooɲaa, tooɲaa, Gambiya n bee denta wo le la. Meŋ fo moolu ye ko be wo constitutiono niŋ i bi taa le ye a amend, ka doolu bondi jee, ka doolu lafaa jee. Ɲiŋ kamma a si nafa be wo constitutiono kono, Adama maŋ tara wo taamandi kaŋ bankoo kaŋ. Woto niŋ a tara niidiyaa le mu, a be wo le taa la de. Right. Mister Touré ka meŋ fo jaŋ wo lemu ɲiŋ ti ko, 1997 constitutiono ɲiŋ, dulaalu bi jee le, Adama maŋ tara wolu taama kaŋ, niŋ a tara a be wolu taamandi kaŋ, a be moolu tilimbaliyaa la le, a be moolu tajirintayaa ke la moolu la le, a be kuwolu ke la mennu ɲiŋ siloo maŋ taa. Bari n si ɲiŋ yita Lamin Touré la ko constitutiono maŋ tilimbaliyaa naati jee ka a fo ko ɲiŋ constitutiono kono, i ɲanta le ye moolu tilimbaliyaa, i ɲanta le ye moolu ke teŋ, ye sayi teŋ. Hani niŋ a bi jee, luwaalu le be tara la jee doroŋ minnu ye a loŋ ka a fo ko i si moolu muta luwaayantayaa kono, i ye i soroŋ, wolu, n si a fo noo, maybe wolu si tara noo jee. Bari ka a fo ko ka moolu lipaa, ka moolu tilimbaliyaa, ka moolu faa, wo maŋ tara constitution o kono de. Wo meŋ ye wo ke, i ye wo ke i fansuŋ kuwolu ti, bari i maŋ a ke ko luwaa le ye wo semboo dii i la. Woto Lamin Touré, i lamoyi faŋo la kumoolu la baake, i ye i tenteŋ, i ye i kisikisi, i ye a loŋ ko diyaamoo de a maŋ diyaa. Anduŋ waatoo doolu niŋ i be diyaamu la, ŋa a miira i ka ɲina le. Ŋa continue. Wolu maŋ a fo i ye. Fo Christianolu le ye wo fo i ye baŋ? Hani, wolu fanaŋ maŋ a fo i ye. Muŋ ne ye a tinna wo be tara la n na draft constitution o kono? I ye mennu consider, wo le mu ɲiŋ ti ko, kiitii kuntulaalu meŋ be tara la ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ i ye kiitii kuntoo ke fo semboo kotoota, i retire-ta, i taata sii suwo kono, ali la wo naamoolu meŋ ali ka a kafu ɲoo ma. Yoo, baadiŋ, m maŋ lafi jamfa la ɲiŋ dulaa fanaŋ to, because a ye ɲiŋ fo ko i ye meŋ landi, wo le mu ɲiŋ ti ko judgeolu, i ka joo meŋ na, i be dookuwo la. Niŋ i retire-ta, according to the draft constitution, ate la fooroo to, i ɲanta continue wo joo le soto la fo janniŋ i be faa la. That mean for life. Lamin Touré la kumakaŋo ɲiŋ, a ye meŋ fo, m batu ŋa a play. Ali ka i joo a la waatoo meŋ i be dookuwo la. I la dookuwo bulariŋo koolaa fanaŋ, i ka i joo meŋ na, wo joo le be continue la fo janniŋ i be danku la mansoo ma. Fo biriŋ i naata atolu kaŋ, i ye ali ɲininkaa ɲiŋ draft constitution o la. Ali ye ɲiŋ ne fo i ye puru i ye a ke jee baŋ? Gambiyankoolu, ŋa ali ɲininkaa. Fo Tijaalu te. Yoo. A ka point o meŋ fo, wo fanaŋ seneyaata, wo fanaŋ m be tambi la wo to la, wo maŋ ke n na ŋaniyoo ti puru ka naa wo jaabi de. Haa de. Woto ali lamoyi ɲiŋ na domandiŋ, then n si tambi. Baadiŋ Gambiyankoolu, a lafita puru ka ɲiŋ bankoo diŋolu toora. Ate lafita dookuu kendoo bankoo diŋolu suulata meŋ na. Wo le Halifa Yaya jamaanoo kuwolu meŋ ka ke bankoo kaŋ. Hani bii niŋ wo kuwolu be keriŋ opposition la karoo la. Woto n ka Yaya Jammeh juubee daameŋ kunuŋ, Ousainou Darboe le be looriŋ jee de. Muŋ ne ye a tinna ŋa ɲiŋ fo? Miŋ a ka jee bo ali ye ɲoo to. Domandiŋ na hakkilindiŋo, a ye meŋ yitandi na wo karoo la. Ali si kumoo lamoyi niŋ hakkiloo la de. Moo kana a lamoyi jusoo la, niŋ a si jara i nendiroo niŋ baa nendiroo la. I junuboo si taa siyaa, a si ke i kunna kuyaa sababoo ti. N ko, Yaya Jammeh, n ko dictator le mu. Yaya Jammeh niŋ a la kafoo, i lafita meŋ na bankoo kaŋ, itolu be looriŋ wo dammaa le kaŋ, i ko wo le be ke la fanaŋ. I si futuu noo la musu niŋ musu ye futuu. Wo be wo constitution o kono le. Ok. Fo Gambia misilimoolu. Baadiŋolu, ŋa ɲiŋ fast track le, ŋa fast forward. A ka meŋ fo jaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko constitution o ɲiŋ kono, a dakata jee le musu niŋ musu ye futuu, kee niŋ kee ye futuu, ate la fooroo to. N te jamfa la wo to because constitution o ɲiŋ, n maŋ opportunity soto puru ka a read, ka a jiibee a ye muŋ ne contain. Woto n te jamfa la wo to baake. Wari a bi naa ke la n fee ko n be kuma le fo kaŋ meŋ maŋ seneyaa n ma, anduŋ n te lafi la wo la. Bari n be meŋ fo la Lamin Touré ye jaŋ, ka a fo a ye ko, a si a kata a ye fata Ba Ousainou ma, a ye a la politikoo ke. Ntolu ka Adama, n ka a oppose le de, bari Adama ate le be maraloo la. Niŋ ntelu ye kuma wo kumandiŋ fo Adama ma, a be ke la kuu le ti meŋ ye a loŋ ka a fo ko, n be a fo kaŋ ɲiŋ kamma puru a si siloo muta banku diŋolu la naamoo, n ka a joo wolu la. Bari banku diŋolu la naamoo buka Ousainou joo de. Woto n si wo koyindi Lamin Touré ma Brikama, meŋ ye a loŋ ka a fo ko a be kumakaŋ fo kaŋ ɲiŋ kaŋ ko moo doolu si kamfa, i si bula a la, a si naa a ye funti ko UDP nkoolu ka nendiroo ke. N ko ntelu te i neni la, bari n si a fo i ye ko i la kumakaŋo doolu bi jee, wolu niŋ fayida maŋ naa, i niŋ sila maŋ naa, anduŋ i niŋ tooɲaa siloo maŋ naa. Niŋ wo te nendiroo ti fanaŋ, silaŋ wo ɲaa be i bulu jee de. Bari n maŋ a wuli ka i neni de. Bari ŋa a wuli ɲiŋ ne kamma ko ka i tinindi siloo la ko i be meŋ fo la, a fo a ye seneyaa, tooɲaa fo, ŋa continue n na politikoo la. Bari kana kuu laa moo la meŋ te a soŋo ti. Woto, Lamin Touré Brikama, ŋa continue. Moolu le wo fo ɲiŋ draft constitution de daalaa le. Ali kumoo moyi niŋ hakkiloo la de. Atolu UDP nkoolu faŋo la, ali ɲiŋ lamoyi niŋ hakkiloo la. Niŋ ali be n neni la de, ali si nendiroo kaaɲandi de, i si a je ali la junuboo si kaaɲaŋ. Ala te sariyaa la ka ali kunnoo kuyaa. Wo le ye a tinna n ko ali ye ko ali nendiroolu kaaɲaŋ. Yoo, Lamin, i ye meŋ fo neniri kuwo, waatoo doolu, i fanaŋ ka junuboo taa moolu ye baake. Wari niŋ i ko UDP nkoolu, i ye moo bee le generalize, i ɲanta a fo la le ko minnu ka neniroo ke. Haa, minnu ka neniroo ke. Moo bee buka neniroo ke de. Woto i fanaŋ, i ka kumakaŋolu minnu fo, meŋ ye a loŋ ka a fo ko ɲiŋ kaŋ ko i ka président le faasaa. Niŋ i maŋ i ke kuŋ, wo kumakaŋolu bee ite fanaŋ junuboo siyandi la le, anduŋ a si i kunnoo kuyaa noo le. Wari i be kumakaŋolu le fo kaŋ minnu maŋ ke tooɲaa ti. I si i ke kuŋ, I si sila Ala la. I si president faasaa ɲaa wo ɲaandiŋ. Niŋ i faata i dammaŋ ne bi taa kaburoo to de. I niŋ ate te taa ɲoo la kaburoo to de. Ahaa. Woto, ŋa continue. Ousainou Darboe, n ka Yaya Jammeh juubee daameŋ kunuŋ, Ousainou le mu wo ti. Ousainou le be looriŋ jee de, ntolu ŋa a miira Yaya le be looriŋ jee. Kaatu muŋ ne ye a tinna n ko Ousainou Darboe le be looriŋ jee? Biriŋ Yaya bota ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ a taa. N baadiŋ Gambiyankoolu, n be muru la naŋ draft constitution o la karoo la. Draft constitution o meŋ ye a loŋ ko, Lawyer Ousainou Darboe funtita, a be a la lafoo yitandi la dinkiraa doolu to, a be a la lafibaliyaa yitandi la dinkiraa doolu to, a be a fo la mansakundaa kana ɲiŋ bondi jee, mansakundaa si ɲiŋ tu jee, nte niŋ n na kafoo moolu lafita meŋ na, mansakundaa ɲanta taama la wo le la. Lamin Touré, Brikama, i la wo to fanaŋ mu kumoolu ti meŋ niŋ fayida maŋ naa, aniŋ tooɲaa maŋ naa, aniŋ naafikiyaa domandiŋ naata. Ousainou maŋ a fo ko ate niŋ a la moolu lafita dulaa meŋ na, i namunoo moyi Ousainou la. Ousainou ye meŋ mendiŋ fo constitution o kono, wo draft constitution o kono, ate la jikoo fee wo le beteyaata Gambiyanolu le, wo le beteyaata Gambia la luwaa la taaɲaatoo le, wo le beteyaata Gambia ye puru saama. Woto, i kana ke ɲiŋ ti ko Ousainou niŋ a la kafoo moolu lafita meŋ na. I hakiloo ye jamfa wo to baake. Lamin Touré, i ka diyaamu ɲaamiŋ waatoo doolu, i fee ko i diyaamoo noo le, i fee ko kee fatiŋo le mu i ti, i fee ko ite le ye meŋ fo President Barrow be taama la wo la. Bari hani kabi ŋa taa fo ɲaato, n ka naa kumakaŋolu mennu fo, moolu be i fahaamu la. Ŋa continue. Bari biriŋ i ye a kalamuta ko SAS la wo sembolu ye wolu tee bulu le. Woto la ɲiŋ diyaamoo la, ali kana i lamoyi la de. Ali ali ɲaa loo ali la moo kendoolu kaŋ, ali kana soŋ i ye i daa tiliŋ wolu la niŋ i si tiɲaa. Anduŋ moolu meŋ fanaŋ be ɲiŋ patiyo kono, ali be ɲaatonkayaa ke kaŋ jee. Ali ka tara deeriŋ moolu be diyaamu la. Ali be deeriŋ doroŋ moolu be diyaamu la. Ali la wo diyaamulaalu meŋ be banta, ali maŋ mennu muta feŋ ti. Atolu be palaasoo to, anduŋ atolu le ɲanta ka funti ka kuwolu seneyandi. Ali ye tara deeriŋ doroŋ. Ali ko President Barrow ye lannoo niŋ jikoo le soto atolu to, a ye ali ke palaasoo to. Wo palaasoo fanaŋ faŋo to, ali be jee, ali be munafaŋo soto kaŋ jee. Koomankoolu maŋ tara munafaŋo meŋ soto kaŋ, ali be deeriŋ. Fo ali buka ɲiŋ loŋ ko, walla fo ali buka ɲiŋ miira ko, niŋ President Barrow la mansayaa tiɲaata ɲiŋ bankoo kaŋ, atolu be palaasoolu meŋ to, ali be bo la jee le. Fo ali maŋ wo loŋ baŋ? Ok, Lamin Touré, n be taa fast forward, wo n na haaju te wo to, wo maŋ ke n na business ti, wo maŋ ke reason ti meŋ ye a tinnandi ntolu naata jaŋ. Mutariŋ. Wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ itolu maŋ mansayaa soto, ɲiŋ bankoo moolu kana kayira soto. Yoo, a ko meŋ be mutariŋ UDP bulu, niŋ UDP maŋ mansayaa soto, ɲiŋ bankoo moolu kana kayiroo soto. Astaghfirullah, subhanallah. Lamin Touré, ɲiŋ UDP meŋ i ka a la kumoo fo teŋ, i be jee le sanji 22 i faŋo la diyaamoo kono. N maŋ futa wo to, bari n be futa la jee le. Lamin Touré, niŋ a ye a tara UDP ye kayiroo koŋ ɲiŋ bankoo ye, n be meŋ kono bii n te tara la wo kono. Bari n bi naa futa la wo to le, wayri i la diyaamoo ye dulaa jamaa le maa. I la wo kumakaŋo meŋ i ye a fo, kumakaŋo ɲiŋ aniŋ fayida maŋ naa, aniŋ buuɲaa maŋ naa, aniŋ horoma maŋ naa, aniŋ tooɲaa fanaŋ maŋ naa. Well, i ye ɲiŋ fo ko moolu ka i baa neni, hani nte kundiŋo, nte te baa neni la, aduŋ moo jamaa meŋ fahaamuta UDP kono, wolu te i baa neni la. Anduŋ i te i faŋo neni la. Bari niŋ i ye kumakaŋo fo meŋ niŋ siloo maŋ taa, meŋ maŋ ke tooɲaa ti, n be a fo la wo maŋ ke tooɲaa ti, because niŋ i ko moo ye ko a maŋ ke tooɲaa ti, wo maŋ ke neniroo ti, wo le mu ɲiŋ ti ko i ye kumakaŋo meŋ fo a maŋ soto. Woto Lamin Touré, n be continue la n na kaccaa la, hani kabi i ye meŋ fo, n si ɲiŋ kuwo landi hakkilimaalu ye, i ye a kuwo tenteŋ, i ye a jiibee fo te. Ŋa continue. Moo, Ousman Sowe mu moo le ti meŋ ye a la dookuulaalu buuɲaa baake. Anduŋ a ye horoma fanaŋ, a muruta a ye londoo soto meŋ ɲanta wo dookuwo. Daa mennu to, i be tilimbaliyaalu niŋ kuruyaalu niŋ naafulu suuɲaa la. I buka a loŋ jumaalu le be duŋ na, i buka a loŋ jumaalu le be funti la. Wolu be ke la moolu ti le mennu be wo kuruyaa talaa la baake. Yoo, baadiŋolu, baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa continue domandiŋ Ousman Sowe la kuwo to. Wo koolaa, n si naa kacaa buloo yelemandi. Ɲiŋ bankoo kaŋ bii jaŋ, a continueta. Atolu be jaŋ, ali be wo palaasoo to, ali be de. Ousman mu Yaya Jammeh la moo le ti. Ate le ye evidenceolu maabo, a dunta teŋ a sayita teŋ ko Gambiyankoolu, UDP-nkoolu la ɲiŋ diyaamoo, niŋ ali ka ali Yoo, n be jaŋ ne ɲiniŋ kaŋ. A ko UDP-nkoolu la diyaamoo. N be a fo la Lamin Touré Brikama ye ko, ittaqullah, i si sila Ala la. I la diyaamu jamaa bi jee, i si Ala la kumoo fo, i si n kiilaa la kumoo fo, sallallahu alayhi wa sallam. I si sila Ala la baa, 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 baake. Because niŋ i ko UDP, i ye UDP bee le maa. Tooɲaa politikoo lemu, anduŋ politikoo moo mundi i ka lafi i ye kuma fo moo ɲoomaa miŋ be a la kumakaŋo ɲiŋ jindi la, miŋ be a yita moolu la ko kaari ka miŋ fo, foɲo kenseŋ ne mu. Bari Lamin Touré, niŋ i maŋ tuuboo sayi, i si jani moo jamaa ye. Wayiriŋ, ɲiŋ kumakaŋo mu kumakaŋo le ti miŋ fota TRRC. Ɲiŋ kumakaŋo mu kuma le ti miŋ ye a loŋ ka a fo ko TRRC la finding lemu. Saayiŋ i ye wo taa i ye wo dii UDP la. I si sila Ala la de. Ŋa continue. Ali be i lamoyi la ɲiŋ na. Gambia bankoo nene te taa ɲaato kaatu miŋ ka wo soto noo. Bari alhamdulillah, Ala ye Usman ye a ke minista ti. Tumandoo be a to niŋ a tara a maarii mu banku diŋ kendoo ti, a lafita ɲiŋ bankoo la ɲaato taa la. A bee be sunu la le. Bawo niŋ i ye moolu la CV juubee, i ye Usman Sow la CV juubee, a be kummaayaa le i ɲaa koto, i be soŋ na, i be paree la ɲiŋ na, i be department wo department to, Usman Sow ye wo department wo ɲaatonkayaa. Kayitoolu beteyaata anduŋ a ye a la dookuwo noo. N baadiŋolu, Lamin Touré la diyaamoo, a ka meŋ fo jaŋ wo le mu Usman Sow, a ye qualification o meŋ soto, wo a jarita le ka a appoint ka a ke minista ti. Komi mennu ye wo kuwo ɲiŋ taa i ye a against, ate a ko a maŋ soŋ wo la. Bari wolu mennu ye a against, wolu fanaŋ niŋ i la daliiloolu le naata. Lamin Touré, Usman Sow la karoo la, m be meŋ fo la wo to, n te jamfa la wo to baake. Adama Barrow, constitution o ye right dii a la le ka moo mondiŋ taa ka palaasoo dii a la. But on the other hand, niŋ a be palaasoo dii la moo la fanaŋ, a ɲanta ke la moo le ti meŋ ye a loŋ ko is credible. Usman Sow la credibility, question o domandiŋ bi jee. N faŋ si a fo question baa bi jee. But n te jamfa la wo to baake, komi ŋa a fo ɲaamiŋ, n si naa continue ŋa Lamin Touré la diyaamoolu doolu lamoyi, a ye minnu ke, woto n si a jaabi noo wo to la, a ye seneyaa.